uSamxolo Abednego Makhalusa walibonela ngomhla we-10 kunyanga yoKwindla unyaka ka-1972. Uzalwa nguyise uSithobile uMiya nonina uNtombizodidi uMamjwara, kodwa ngosiza abazali bakhe abasekho. Ukanti yona inkaba yakhe yawela kule dolophu yaseBhayi. Wenze imfundo yamabanga aphansi esikolo efunda eBennyati. Ukanti ufundile nasezikweni. Waze wayoyenza imfundo yakhe yamabanga aphezulu efunda eGqeberha Senior Secondary School. Kusemveni koko kapho waqala khona ukuxelengela inyama ephangela kumzi wakwaBonita Ultraliqua, ukanti uphangele nakwaBuild It. Ngonyaka ka-2021 wazimanya ngeqhina lomtshato lentombi yaseMampondomiseni ogama lenguLisakhanya. Balizwa ke emtshatweni wabo ngabantwana abathathu, uKhanyisa, uOlwethu noZinhle. Kule ixeshana elifutshane wala ngomhla we-15 kwinyanga yeKhala kulo nyaka uMiyo, lamtshonela emini ilanga. Wohlukana umphefumlo wakhe nenyama, yabe yavalwa incwadi ngobomi bakhe ezantsi emhlabeni. Xa kuphela ubomi kufika ukufa. Ushiya ngasemva inkosikazi yakhe nabantwana bakhe, abantakwabo nodadewabo nabatshana nomzukulwana omnye uyabonelela. Umdululeni ke boMiya, umdululeni boCwanini, umdululeni boSibeko. Kakade inyama negazi bezingasoze zabudlila ifa ubukumkani bamaZulu. Okunene yena umuntu into ezelwe ngumfazi imihlalo bomi bakhe emifutshane yaye igcwele izinkathazo. Wangake umphefumlo wakhe ungalala uphumle ngoxolo. Side sibuye sibonane naye kwilizwe elizayo. Siyabulela ke kungecela isense audio ibisixelela ke ngobomi bukatata uMakhalusa. Ngoku sizadlula kwisithethe esilandelayo. Ithi apha kum, xelela abantu ndikhule njani Mrs. S. Bushula. Wababisa bonke uNowa ngenando obakheli nqanawa ngenando siphuliyesa ngenando ngenanowa esisulwana sababisa bonke uNowa ngenando obakheli nqanawa ngenando siphuliyesa ngenando ngenanowa esisulwana sakho. Ndiyacela ke bazalwane bam, ndicela sincedisane ngale nkonzo. Sithe xa siphuma mosezindlini sathi size enkonzweni katata uMakhalusa yokugqibela. Ndicela kungacengwa mntu ke, ndicela kungathoma kuphakame mntu, ngoba apha sizothuthuzela ifemeli, asizanga sisasizi apha. Ndiyacela ke bazalwane basebenzisane. Ndiyayazi uba singabantu abadifrent abakhonza kwiinkonzo ezahlukeneyo. Ufuna laa nto yakho luyiqhelileyo
kodwa ngoku inye le nto isidibanisayo ngoku yile. Asisapoteni le family ngengoma ngento yonke. Wababisa bonke uNowa ngenando abakhali nanawa ngenando simfuliyeza ngenando ngenamowa esizukulwana wababisa. Ndibulise kubafundisi abakhoyo abangaphakathi, ndibulise family yabamakhaluza, ndibulise iitshomi zam, ndibulise nayo yonke indlu elapha ngaphakathi ezozimasa lo msebenzi umhle kangaka zakuxolo. Ukuba ngaba mamam ibiligunya ndiyakuva uthi zingozi kodwa masenzele le nto sidibene ngayo ngokwapha. Mna ubibila nkonzo yasekhaya yamasirayeli bendizawuhlabela enye into apha. Undibone ngohlobo ndimde ngalo uba bendizawuvova enze njani ngayo. Kodwa ke ngoku ngelishwa nangethamsanqa akakho umsirayelikazi apha. Uba ebekhona bendakwenza laa ngoma yam just nje ngohlobo lam olurayithi. Ndizokwazi uba ndibe semandleni ukuthetha ngalo mphana. Ukhona umntu onondlalela? Khumbula, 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 Yehova kukusihlebe kuko, khangela, khangela Yehova, uze ubone ihlazo lethu. Khumbula, khumbula, Yehova kukusihlebe kuko, khangela, khangela Yehova, uze ubone ihlazo lethu. Sendenzile le nto bendifuna kangaka. Apha ubangaba uyajonga kuthiwa mandithethe kwezamxolo uAbednego Makhalusa. Ndihamba naba bafana ke. Ndihlala phaa eMakhwela kulozi zethu ngaphambili. Abafana bobabini kungaphambili phaa etheni phaa kumakwabo. Mna ndilapha ngemva kwendlu kaMamsukweni. Singabafana mos sisakhula sisadlala dlala. Uthi lo mfana ngenye imini, "Hey man, uyakwazi ukutekateka ibhola. Kutheni ndike ndothetha nootsotso aba bake bafake kwilithi?" Ndithi hayi andikaqhibi mngwabo. Uba ukazi yayikuyophesa ngelaa xesha utata uGogo. Ndimane ndisiya phaa kuyo. Athi uzamxolo yekazaya ngokwam. Hayi athe khosi sanudelela mani. Ngandifake mlomfo. Noba ndiyambona nje ngathi uzibhityele but kanimfake nizayibona into aseyenza. Uzanifundisa into uzafisa. Ndimjonge ndithi zethi athi ewe ajonga ndithi kuzamkajonga suthi zamxolo. Andifuni eligama likazamxolo. Andazi umama notata igama elithini likazamxolo. Ndithi kuyokhe uAbednego ke kukho igama elibhalwe uAbednego wam. Athi lo mana andifuni le nto bayenzayo. Babheke ngapha bheke ngapha. Unaloo nto ngathi uyakhala lapha. Uthi elaa gama lelaseBhayibhileni angumntu waseBhayibhileni. Umntu walabefana. Ndithi ke mna ke xa sasimane simamela kwindawo kwitop 30 phana ereyidweni. Kube kungoma emane sithi homeboy homeboy. Ndithi amane nguhomeboy. Yasida mfethu ugqibile. Athiwa hambe. Athi kathi-ke ubona uba ligama nyala alifunayo eli. Ndifakiwe ngulo mfana ebholeni. Ndadlala imetshi eyi-1.
ndadlala kwa-right babuya bezozonke efondini kuhlelile wathi ndigqibile abakuthathe niyamthafela umntu nina gqibetsha ahambe angawujikala kulaa kona uzeta bucefa luyaqabela kaqabana ligama ebengalifuni befuna nje into erayithi nentle uba ngaba sihleli ngohlobo nala madoda kuyathandwa mosuke kwekwano adethi zonke andifuni bezana andifuni nyanyana qhaba izandla ngabe lomjito kunjani ungacingi kodwa izethi ngomso usabambelana bexabene noxozo okanye nomncedisi hayi bengabamba uthetha ngoku naye efuna makulungohlo fikelelo lesihlanu Monday up to Friday majida makesi sobhasani mani siyezawuyaphi naze kaloku masingamajida mos funa ngeke singene uthanda uba makuhambe kwenze le nto eyifunayo i-right and uyafika nxibe ngendlela right ngoqala umapha apha majida mani hayi xesha siyaphi sikajike ntoni manina ntoni achaomela phaa kuthi ibengumfana onjalo ijoke ebethatha asikeka kube mnandi kodwa kenza kuyo aqula ngombo yintoni seda fontina ndifuni le nto bengikhwekwani singamadoda mani saqonga njani ngendwana sibe sibambana ngekho andifuni le nto nenzayo ndindoda ke mna kubani ngumadoda akuhamba uhlala pha akayitela isigarethi akahlale phaa kombo uyafika mene ukanti phaa kokwakho azikwamde mamam khanti usazibeka nje le nto ndakuba ndixole axole nala madoda uyafika phaa kwabo utatakhe masibesebenza kwayedokumente kunomculo osangathi kodwa mna bendikwazi uya phaa kumama mamjwaka nodade boleka umculo hayi mani ndizawudlala nje ngoba afuna bangxolela abantu abadala angene ngalami yam ungena nje kwakho uthi jongile ndiphethe isitya ngumvubo sibutile kwakubhethe kwamazidiyatya efondini utyapha ngoku kodwa ndiyale uzena yini kumama nodade khona into kumeza usuka kulaa sada yakho uzotya kumasapha ekhaya engakuphela kanjani agqiba phumama kayebuya kwenza sesinye ndisibikile bhala utata zamkwana awumayi lo mfana unembeko uzandifundisele izinto lo mfana unembeko lo mfana ndikhando mna bakuthi esithi uxolo mfundi incumile kunomncumulo ya tata ayakuthanda hayi tya kwasekhaya akaqabani kodwa umbona ngelinye ixesha yakutshintshela uba eyigqabene le nto akaqabananga uze ngomso abendlala unoncumo olurayithi apho ndlala njengoba mfethu anayithi urayiti apha ndizawubona uxolile mani siba kuloo nto mento isiquphi wena mani siba kuloo nto mani wena etivini kukho inkqubo phaa kwi-SABC yathi wesimunye wawuyawani uba kuthi igqila amadura siyahamba athi gqibha nomthobeli akakho nabantshafisa benthe babelapha banthetha ngalo bongeze bakhumenza ishiya nabakubo ithi laa nkqubo kuthengiswa ithengiswe le nkqubo ethi wesimunye athi uyawani avele nomnye sethi uyawani kuhlekwe bento emnandi ndibuza nguwa uyawani wantoni mani indlela nje yoba sibe mnandi sibe sincokole kube mnandi zinto zikahomeboy ezo uba madoda ikhona into ndithanda izibanga ndixesha nongeze tsotso bangabe khona amadela into endishiyayo nongezeni ngoku silapha engafuna kujikwento phezu kwale ndoda sithethe le kufuna uthetha 2 minutes umayinika xa ndiyeka ke mamam njengokwakwana ke kuvile apha ndike ndathi mandenzele inkonzo yam phaa kulaa nkonzo ndayishelwa ngumamampepe kwasekhaya sihleli sonke kamandi ngokamandi phaa kancwadi kaYoshuwa tatam iyaqala laa vesi iyoma kwesihlanu kwesithandathu kodwa zabetha nje kwezazithu esihlanu nesithandathu kungelaa xesha amaSirayeli kunyanzelekile mabakhiphe eJiphethe nangukufa ke ngoko ke ndisweleka indoda kaThixo uMoses ebesesixaka kuthixo uthi uYehova kayithetha nalo mfo uYoshuwa nyana kaNoni suka wena uthabathe bonke aba bantu ubase kwizwe ledinga apho ndandithembise khona konyana noba wabakuthi bawuhamba bafike banwabe yonke into izabe ifree uyaxelelwa lo mfana aqonde Thixo nambo ndinawujonga ndaswandifuna ngoma yam hayi mani uthethe okungoku ndiyakwazi uthetha but hayi senda nento engathi ndinovalo wanovalo but uThixo ubona ngaphaya wathi xa ethetha naye ndizakwenza njengohlobo endandenze ngalo kuMoses ale kushiya ndikuyekela umelela ukhaliphe ndithi kuwe ndabathaba bantu basekwezoleti wayenza ke nyalo nto awela amaSirayeli ayofika kulaa ndawo afika kuyo bandiyeke manje ndingaphinde ndivule because ndizakesemoyeni asomeleleki bantu bakuthi okwenzekileyo ngoku yafana noke sonke apha
sawuhamba one by one. Siyabonga kakhulu bhuti wami. Siyabonga kakhulu. Hayi. Ubanguye nomshumayeli. Akaseita hayi. Uba bekuthiwa uyabona xa engekhoyo hayi nobuzamcholo bezathi hayi ngekhe. Siyabulela ke kubhuti ozothetha ngokukhula kwakhe noTata uMakhalusa uthi nguHomeboy igama lakhe. Hey noba hayi shem. Caba iyavuka into yakokwenu. Waqoma ukwazi nozibamba bawuphakame sana ushota njengalakho unqubelt qha. Hallelujah. Isekhona enkonzweni. Isekhona ecaweni. Tata sinikela kuwe tata. Program director. Bantu abathengene apha bethunywa khona. Kake uthi bakhangela kuwe. DJ abaxolelezo nisana nophetha ngokuba bona lapha kuthatha lapha ekhaya lakaMakhalusa nekhaya lakaMathuthu lapha sanje yolomfuni igama ngibone molweni program director aphandemele indaba nathuku dimele inkathasa dimele abantu abazawuthi ngoba nagoje ibhokani yasibomvu siyanqakaza nefoni zasedwa bazizothatha zizoteipa evela shabe kuthetha
nomnyango ayaphatha konke oshiya apha thina sifuna ilizwi likaThixo sinobone ngalo ndimele zawuthatha apha ngozenkolo apha ekuhlaleni bantu bakowethu apho xa uphuma ubheka phambili bekho abantu abanikini entloko uthi xa usiza ngalelo bekho abajikela ngaphezu kwakho bakolathi bathanda umntu lento le kodwa apha kuzenkolo oojahwana namininye ngafana lo izinto abanazo zenkolo esenza izinto ezingezizo phakathi kwabantu zake ndabizona ngeminenye kulapho ngihlala kuyo ndaliyaliya komiti ngale nto njengakuvuthaqiti esaphilwe isenonini uzithobile nomajwara lokabakhaluza ndaba emnyama kwausanwatya kwelakhaya hayi yendlula nkolo eliya egama nikiweyo uzeke ayilogama phambeneyo ndinezamkolo nyani umuntu face umuntu afele nje emncumile haleluya awuphili kakuhle ungenaxolo awuphili kamandi ungenaxolo ubiza izifo ubiza ingqondo ubiza yonke into sawuphila njani ungavani nabantu xolela uzophila xolo luphilisa konke haleluya andizokuthethi ithi into mandithethe awuyawuxola ke mntasebenza thetha haleluya siyagqitha ke ngoku siyagqitha kwisithethe silandela esithi ekhayeni bendisithini bendifuna ukuthi mandisibuzo yazi wena sisi ube nenkhazi sisilisa khaya esithethe ugada mame uthi wathi wena I love you wathi uthi I love you nachiti love you too nachiti nehlulwe lilizwi kathi la ntona lifungile kwenzeke yona vuya umbulela uThixo into abana ngabathixo kwenzeke sohlula ukufa okuba kuthiwa kuzasohlula sihlali singabanye ababa wethu amadoda singabona kodwa uThixo kwenzeke inceba wena wahlula ukufa la ntona nifungile ungamsoli uThixo bulela qha uThixo ntoba Nkosi ndahlulwe ile nto othanda kuhlula yona umyeni wami haleluya angasingambulela uThixo kwimeko zonke singamthanda uThixo ngenxa besinika izinto ezibhetele nasebuyini uThixo nguThixo athi unexesha lakhe lifake apha loo nto uthi uxolela uhambe wenza amacebo utshona uphuma ungena ngenxa yoba ufuna ukogqithwa ngumntu wasenext door hayinde thuna yonke into inexesha layo kudliwa ngamntu nalenza ithetha noba ingumngcwabo kumele haleluya ndicela uze ke ekhayeni bendisithini Mr T Makhaluza no Mrs Mathuthu kubhalwe abantu ababini apha ndicela sizeni bazalwane bam size ngaphambili size sizothetha ke ngekhaya ndiyaxolisa amantombazane bam bandithetha kabi nitsho kukho le nto le nto mandiyithethe andikwazi ungayithethi sihlangene singabantu abamnyama kumele sizithethe ezi zinto zezi zinto zisigqibayo zezi zenza uThixo ubuso bakhe busithele kuthi haleluya ndicela uze ke mama T Makhaluza no Mrs Mathuthu ngaphambili Yesu langa lonke Shula
umphathi ngaphambili ulisa uthatha abakhulu abakule ndawo bengingaqindanga nokuba ndizawuthetha kodwa thina kweke noba ake ndithethe kwezemxhobo phambi koba ndithethe ngayo abantu abaninzi bayangazi. Amen. Beke wathi umphathi apho nobingodwa azithibani ngomnye inkonzo ile omnye kodwa inye into ngoKristu. Amen. Uba ungajonga kwecala uzabona iqhiya ezifanayo ehlaza. Amen. Amaziyoni labantu. Amen. Abangcwaba inkosikazi yam ngo-2017 ndingumziyoni nam. Omnye uzakubuza umbuzo ungubani kanye hayi ndimakhanuza ndiphelela apho. Ndizothetha ngozetha uzamkolo afana xolweni bazalwane, ikhona indawo kwecala ningame emnyango isitulo sikhona ningangena so ndijikele nizohlala ngapha ngoku umntu ongenandawo ke. ndifuna uba ndithethe ngozetha and uThixo unexhala. Utata wam ukukhusa kwakhe ebethanda uba masibheke ecaweni kakhulu ke ngoku uthi abekhulele ngozetha alizama inkolo jonga ubhuti wami xa bheke ecaweni yecaweni athi yo time. Amen. Akhuze ukhona wama esibaninzi apha efemelini ukhona umnina wam apha bathi nguSiphiwo besoloko ngathi namawele silandelelana athi uSiphiwo ebhuti uyodlala ibhola ngoku ndibize masambe sebholeni aruzodatha imali anzulunga apha ndithi njani zethu umwasekhaya ndiyodlala ibhola ekumkhulu wakho uthi khotmani analunga uphelele apho zethu akananto imbi zethu noba mhlawumbi ngenye ixesha beke usiphwashweni isithixo semoto utata uthe uzungamniki ukukhula kwabo sisithixo athi uzethe mna andizidingeli indaba yesithixo basithathu bashiwe phaa kuSiphiwo because uSiphiwo ekristi bazavana bobabini ngoba mazawuthetha inyani ububhuti umkela le moto ndizawuchaza uba le moto imke nobhuti so uzethe uzamxhola ibingumnana besithanda kakhulu besithandana manditsho kusekhaya umninawa kangantoba phaa endlini bakhona banintsi ndingaba kusasa ndingazi ke mhlawumbi ndithi nditya ixesha ukhona nomamnomisile balapha bonke balapha banintsi bayamazi uzethe sibanintsi kwamakhaluza okokuqala ifemeli yakwamakhaluza inkulu omnye uzawuphika into yobana ngombani ke anti ndiphelele apho kwamakhaluza kodwa abanye bandazi. Amen. Ndithi ke uzethe uzamxolo
ebengumuntu ebekhula kakuhle kakwe njengomntana wakhe uThabo wethu naye ukhona apha baninzi kodwa uThabo wethu semdala uyi-1 usister kaTata nambiya fikele kula ndawo bendidabs kandibizayo xa thetha ebesoloko noba urongo athi ayisibabhuthi abayeke ngabantwana aba ngoku uyenza kumnguba xa ndithetha athi hayi Thembisile kaloku ngabantwana aba so ngaloo magama ndathi ndawuva wandifowunela noba unomakoti ndabuza noba igama wakuyawukhanya ndathi bekumnyama nabe endini bazokuthiwa uyawukhanyiswa ngokhanya hayi ngokhanya ngathi ndithetha ukuthi inkosikazi yakhe shem andizoxoka ingumntu orayithi kodwa kasithethi ngaye apha sithetha ngayo ngolu ngendoda omningi ebefumene indoda ibiyindoda noba imeko isithile ibiyindoda uZethu bimthanda kakhulu bonke abantwana basekhaya ndabathanda nakwephi imeko ndabathanda kanganti noba bendithi ngixesha noba ndihleli kuzo namhleli kuzo ndithi gqina sebusuku ndithi abantwana basekhaya ndisekhuthisha khona athi bhuti uza kwakho apha uzasifakela unomngama andithi umkhazi uba bekuthini ngaloo magama abahlali uZethu mina Akungabikho ma ungabikho mama kulisabantu abatsha ngelihigama lomfeni wam uYesu Kristu. Amen. Mama mathuthu uhlale nobathana. Ngiyamthanda kakhulu uThixo. Ndamamkela ngelinye ilanga. Qoboshekile inyawo nezandla. Kodwa wafika wawaqhawula amatyathana kaSathane. Wavela ukukhanya, kwekukumnyama. Ndiyambulela ke lo Thixo. Mandingalibazisi ixesha lihambile ndingumuntu weZwi uthandizwe. Ndithanda utshumayelo kakhulu. Kodwa emsimani nawe yesitshela ndiyacula kakhulu. Hey uyakhula. Kodwa ngokuthetha kangaka. Amen. Bangcwele. Ngibona ngalisakhanya. Ulisakhanya yi-backbone yami. Mina ndaphiwa amantombi ayi-4 Thixo. Ndahlala nalamantombi ayi-4 wakhulisa ngenzwi kaThixo. Ndizohlaza uThixo apha uSathane apha ngoba undimonele ngonyana. Uyaxoka uSathane liqoki. uThixo mkhulu mhle kulungile. Ndiphiwa amantombi ayi-4. Ndisakhulisa lamantombi ayi-4. Uthathe ekhaya wathi kuno ungakugoduke uthathe into zakho uhambe uzokuzala amankazana. Ufuna indodana siyiphi anayo. Ungagoduki nje uzokuzala amantombazana into ezithiba uye ziyanxila zigcule zonke. Uba umama uyihule zihule zonke. Mama wami ndicela indodana. Nkosi wandiva wandipha indodana endandimele ndithi xa ndithi igama uSamuel ngoba ungoceliweyo. Kodwa utata wekhaya wathi no uzawuthiwa ndim ngumkhonto wesizwe lo. Athakule
ndinonyana omnye ndinomntwana omnye andizange ndizibhale ndavalwa nguThixo wandinika laa Samuel bangcwele usathane nomoya wandimonela undimonele ngonyana and ulixoki usathane lo mkhwenyana wam ecaweni yam ke apho ndikhuswa khona ngoomama abadala alifune la gama kamkhwenyana bathi ngunyana susumkhwe usebenzisa unyana batsho mama xa besifundisa abakhulu ngunyanam unyana wam wandivisa kabuhlungu gqithi ngoba uno-20 years phaa oyintombi la 20 years ixesha elininzi ube naye ube bahlalisene bengekatshati kula 20 years yona nto indivisa kabuhlungu leyo bathi xa beqala uzimanya esabukala umntana mekhathwa xa phangela 6:30 xelela ngoba mmelwana kuthiwa uhamba nalo mfana yonke le mini amthatha ambeke esitopini because kubi ngoku kukho izinto ekuthiwa ngamabhala xa zibizwa akodwa ngabantwana bethu ngabazukulwana bethu abo ebekudifendwa ngulo kunyana thathwa ambeke esitopini aphinde amthatha esitopini agodke naye 7:30 uphuma kwakhe amkhawulele ngoku eyona nto ndixelelwe ngabammelwana ndifika phaa kwesi seso uba heyi umntelo liwele lakhe ulisakhaya uthatha i-firstborn uyi-firstborn yena kum because ngoka-72 firstborn yami ka-72 so uthatha i-firstborn andizokuchaza nabantu ka-72 yena kodwa i-thirdborn lo mfana kulaa minyaka bethandele ulisakhanya sibabonise uThixo samfundisa uThixo wayewiswa ngomfana ulisakhanya ekweni sabe ngibone lomfana esathandana nosisakhanya opa kumisa zange ubangeza nje emsebenzini ebendifuna thena ayisosimilo ayombeko isizalo salomfana umamakhe umamjwaha engingamaziyo kodwa umamjwaha uyandazi usweleke endazi ngoba wathi umzukulwana wabo umzukulwana wam mama umakhulu yakwazi uthi uve ushumayela kwapani opani ke ngabantu baseDutch kulapho ke mina ke wayendibona khona mna anamola bengenamolathi babephila benza molathi kube ngumkhosi ke ngoku umkeke ndingekamboni into endimbonayo nangwa ngusista wakhe sendimbona phaa kuyo umamjwaha apha kusista wakhe bangcwele undimonela umtyholi umntanam ulisakhanya phantsi kufa kusithiwa ugqajukelwe yi-appendix elelembeke ndali 2 months umntanakhe umyena ke ulele Dora mna ndiya nonyanam eDora ongaphilanga ngecawa uthwasane ndifike lo mntana epha eDora ufirstborn wam ulisakhanya akakwazi ukuza akakwazi umuva uphethwe yile nto wathi wenza i-operation ngogqirha kusithiwa ugqajukelwe yi-appendix phansi kufa usathana befuna uba bekho iibhoksi ezimbini apha kodwa uThixo akavumanga into endizoyibulela ke ngoku xa ndizawusuka kuyo yonke loo nto kukuba umzukulwana wam obendincedisa kunyanam unye ngulo ndithi nguSamuel kwathiwa ngumkhonto wesizwe useDora nangoku ndithetha nje ndamsa Sunday wabe yena esiswe ngumyinawo wakhe unyanam ufirstborn Saturday xa sifika nonyana heyi akanyenziwa nix hlele esitulweni ngemisebenzi kaThixo xa ndisiva umfazi wakhe ulisakhanya uthe awuyiva loo nto wafowunela inesi ayaziyo uba mayithethe nogqirha umyeni akhe abone naye uyagula ngapha funa umyeni akhe aphile ngapha loo nesi yaya kugqirha wathathwa wabonwa wasetyenzwa ndithe mna ndisithi usezidripini ufakwa idrip ndisajongeleyo yo-admithwa ejiwoti
umzukulwana wami ubemane ezoncedisa unyana ubemane ukuthi mama utazethi kuthiwa tazethi ke nakumntana ongaka bizwa ngegama bengahlupheki yilonto xa ndibona abuye sithi ndimvasile ndithambisile ndimenze oku noku nokutazethi ndavumbuluka ndawutsho utazethi ngoku se-admithiwe ndihamba naye enqondo uba akanawulala unyanam ndingayi uye ndikhona kulapha xa sifika nomntanam yondibonisa apha khoyo heyi uyagula heyi yabuhlungu intliziyo yam xa ndimjongile heyi yabuhlungu ndicingela umfazi ngaphaya emekhendayo nguye ngapha edoranginza kodwa ndathi masithandaza unyana saphuma sahamba kweyesibini keli xa sifika ndathi Zet cela wamkela uYesu uyamamkela uYesu wani kabini ndathi praise God sathandaza nokolwethu phezu kwakhe sibulela uThixo amamkeleyo lo mfana ifesiboni yam ithathile indlela enguYesu haleluya andiyesu kaloku uyindlela ububomu uyinyaniso akekho umntu ayayo kubawo engayoyesu oyitikiti lokungena kukumkani kukaThixo uYesu umthathile utazethi uYesu uzethi simkela le mini ke ndikomba hayi ke ndifaka mnandi umamkele uYesu manje ubuya ke umzukulwana wam nyana lo wakhe abuye sikhini yathethe hey hayi umhle mama xa sisiya ngathi uGayesu amamkeleni uphilisile igame yokugqibela esiye ngayo kunge-14 date it was Friday xa sifika uncumile muhle ungena kwethu ndiye kuye entloko nambamba ndathandaza phezu kwakhe ndibulela uThixo omphilisileyo uyathatha umxhaza wami uba mhle abonisa ubuhle sathandaza nokolwethu sibulela uThixo omphilisileyo sibulela uYesu amamkeleyo xa siphuma sihamba nokolwethu kwazi ukolwethu kwaziwa ngamanesi uthi khanikhalaze ma nikhalaze njengoba kumnyama apha asikwazi uba abantu be-oxygen sibanike i-oxygen ngenxa yokuba into ethile zethu ayisebenzi apha ndiqonda uba indivisa kabuhlungu le nto ndiphume ngokusendishopile ndithi olwethu zezinto zibulala abantu ke ezi zoba athi umntu egula omnye esifune esingafuneka ephefumisiwe ngoku kucima umbane amanesi athi khanikhalazeni lusuku lesithathu olu kumnyama kunje mna ndingabi second yam ke into curious kuyo yonke into engathi ifuna uba luncedo and uzawuyenza qomba ifuna yena ke ngoku into yoba ayokhalazela idora besesiyikhalazela idora ngenxa yendawo elalonyana bethu ebindudaka inuka inamanzi kungekho kurongo i-faceless khobokile wafika u-second born wam wasincedisa ukhalaza basuswa abantwana bethu kuloo ndawo ngoku yeyesithathu yesibini le into endibuhlungu le kutsho mna ngokolwethu kungolosihlanu uba uZet asweleke ngo-6 ngomgqibelo ndixelelwe mna ngunyana ngecawa amanesi amfowunele ngo-9 ngosebusuku yeyona nto ke ngoku indenze ndabuhlungu kakhulu bangcwele eyokumkelwa unyanam umntanam kondithandile mna ke endaweni umntanam atshatele kuyo andibonakali andixhaphakhe andithandi le mzini andithandi loo besingena kasivele ecaweni zothatha abantwana esibagcilisileyo ungena kwam xa ndiyothatha abantwana phaa uncumile uneentloni ndiqomba he useneentloni zantoni ngoba ngokuhlala nomntana matshathe sebeneenyanga zazantoni ngoku usathana ucinga undivisa kabuhlungu ngokuthatha abantwana bam bangamadodana andishiye nalaa mntana usesibhedlele ebendisithi ngumkhulwa wakhe lo uyaxoka ulixoku usathana kuzawuphila kusesibhedlele umphile ke ngoku yena esibulelayo kuba emke eyithathile indlela hayi ke
ndiyayibulela leyo into ngoku into ishiyekile kulisakhaya but kushunyayelwe alivangeli hayi iyasihlukumisa shunyayelwe ivangeli ndiyayicinga into yoba kulisakhaya ubuhlele emzini akhe uyawuhlala noyesu wakhe thanda abantu bomzi akuze mna bathangile mna abantu bomzi na kafana wamnyono uthi wakhe wenziwa into ndimo okanye wakhe wathi abathanda abantu bomzi wakhe kulisakhaya funa uyithetha apha phambi kwenu bantu funa uyithetha apha phambi kwenu enkosi sizothatha indawo yakho ndiyalubulela elithuba inkosi siyabulela yiphatha kaloku i-20 rand ne-10 rand ngoba kaloku nanxa usiya next door kukho umsebenzi yagida ngebhotini dlalapha imali yafunda izani xa kukho umthaye next uxolela imali yokugqibela uyokuthenga ikheyisi nalapha imali yadingeka izani bazalwane nizonikelela ifemeli izani yontimbi zani siyabhequza xa ingujuni siphethe igasi nebhotini nangoku masibhequzeni zani bazalwane zani bazalwane hayi ninganenzeli intloni mna hayi soze khange ngibone tu kulaa layini isemva tu hayi zani bazalwane anikagqibi lonke licala delizile khange ndibone mntu yini ntombi ndimlu yingxaki nibahle kangaka i-10 rand ne-20 rand akuyiphetha ngesipajini hayi bazalwane ithi ibhayibhile ke sisikelelekile isandla esiphayo kunesi siphiwayo njengoba uvimba nje zo-understande nawe xana kuwe kungakhutshwa ungasola abantu uzasisenzo esi sakho lihle khawudibanise apho kufuna iplastiki ufake le mali ndinewari unozala engekho nkosi yamakhosi ezayikhupha esipokothweni unozala ngoku wakhe ndinewari kodwa ke siyabulala ke bazalwane bam akokonke bendicela into neplastiki mani kophi ngaplastiki nje ifumene ndicela ke ngolo mzuzu ukhabe tata usiza tata X xa yawa uzobulela abantu ndicela ukhabe usiza tata ngaphambili sidlule ezintweni yesinzima azoyifunda ngaza ngaphambili siyakho salo
Ndilala ngoxolo myeni wam. Ndibulela uThixo ngexesha ethe wasinika lona labumnandi. Ugiwile phambi kwam ndakonga, kodwa iintlungu obukufa bendingazokuzithathela kum. Undizimele kodwa andimsoli uThixo ngaloo nto. Ndohlala ndikukhumbula kwaye uyohlala usentliziyweni yam. Ndilibona olu ngcono lakho, wanga umphefumlo wakho angalala ngoxolo xinini. Sibewu sala kulandela. Osonwabisa ungaza tatam zokuthi uzobona. Manibulele torhwana elithuba ndiliphiwayo ndibulisa kwampolisa, ndibulise nootata abahamba nomama benkomo, nandibulise nomlisane nomthinjana ubheke ezantsi ngokulinganayo. Molweni bethu nabo. Umna ome kule ndawo igama ndimxolile, ndingokayawo sengqushwa mahlubingelana. Apha ndingumeya, ndikhethwe yela khaya lakwanina. Nonobangela ke ndizoba kule ndlu katatomncinci uMakhaluza noMamjwarha, abazali bama. Ubutata wayeyamene ngamagxalaba notatomncinci kwela khaya lasekhaya. Sizikhethwe kwela khaya lakwaniya. Khandi intetho katatomncinci athi zeniyamane ngamagxalaba, khona amathuba okwenyukela, khona amathuba wokwehlela, zeningalahlanga. Ndiyabulela. Ngibuye ndenjenje wonke umntu ebekuthe kwafika esisigidini kwela khaya lasekhaya, khange silambathe ngakumbi. Ndibulela bamfundisi icala lenkonzo necala elizamene licengana nobomi bethu ekundandathekeni. Safumanisa sinendawo bambele. Ndiyabulela khala kwamiya, bendicela uba mandimapha ndithe nkosi. Koko kwaqala zange kuphele mntu kwela khaya lasekhaya. Abantu bayangena nabo bazolila nathi. Khona ukuthi siyabulela, sithi masibonise nathi imeko yokwenzeka into yokuba umphefumlo wethu ungabhadeki, ungabhanguzi, sihlale simamele, kuthiwa masithembele kosigcinileyo. Siyabulela ke kwicala lenkonzo. Nomama bebephungisa kwela khaya bayabulela. Qalisekeni kwenzeka isinto ngamanzi ashushu koko esenzeka kwela khaya, bayabulela abo bantu. Ndibuye ndize kwikhaya Nkosi yam kunzima. Ndibuye ndize kwikhaya nocawe Nkosi igcwaneni. Nkosi enozuhlale ungelo hlobo. Ikhaya lakwaNgumbe tofana liyabulela kwela khaya lakwamiya. Sesihlale besekho njengakho abantu abangasemva, sesoloko siyamena ngamagxalaba. Ndiyabulela. Ndibuye ndize kwikhaya lomiya noJola aba bathi manimapha.
Ndalibulela nekhaya lakwaJobe. Cause umuntu enkosi ekusuke sizofika kule ndawo. Ndabulelwa kamini. Kuba noba bekwenzeka ntoni na besingazi uba likhaka khake kumandi kuba akekho umuntu ongumntu yedwa. Umuntu ngumntu nomnye umuntu. Ndabulelwa kakhulu enkonzweni. Inkosi. Nkosi kakhulu tata uyawo siyabulela. Kaviki phandle komosha ixesha mandinikele. Enkosi bazalwane bam ngokungamela xa sithi maculo kuphakanywe ndiyabulela kakhulu. Ixesha lam liphele ngoku inkonzo nokusela kumphathi. Amen. Haleluya. Sikhabele ezimpondweni bazali. Ndenze ibhaza. Kodwa umama olahlekelwe ibroshi. Umuntu ocela ibroshi ngexesha bemali kunikelwa apha. Please umama ucela phambili kumuntu wakhe. Nkosi. All right. Siya ezwini lenkosi. Mandizazise bazali. Igama lami nginguVictor wakagwija. uDlamini lo uSizi. Ngizalwa ngumhlwayi uSigalelo. Umzukulwana eMampondweni. Kulela kakhulu ke ngentsebenziswano. Kude kwalapha ke siya ngoku kuyena mgcini usingaye siya ezwini lenkosi sizacela ke uTata uNdondo aze ngaphambili azosikhonza ngezwini lenkosi. Izwa imitha oqala manje ne family le 7 minutes nayo 2 minutes taking the family yithi apha mntwaneni la ncwadi ayoshua isahlo sokuqala ivesi iyaqala ithi xa ithetha ivesi yoshua ithi uThixo uthetha noyoshua uthi wakusweleka ndifuna iparaphrase ithi uthi wakumka uyoshua malifunde the under pressure kakhulu, very much under pressure. Ndiva kakhulu kakhulu liyayeka leya message isakuyo ka John 14 lamabhongo namagugu uThixo awazulunga xesha alikho Joshua chapter 1 verse 1. Joshua chapter 1 verse 1. Funda mama. Kwathi emva kokufa kukaMoses umkhonzi kaYehova wathetha uYehova kuYoshua unyana kaNuni. Unyana kaNuni wathi umkhonzi wam ufile, suka ke wena uyiwele Yordani naba bantu. Ngosoluke mayisikele two things kuni family yasekhaya. One, ithi iBhayibhile lendawo emveni kokufa kukaMoses umkhonzi kaThixo ukwenzela ubana singacinga mhlawumbe ikubhubha abantu abathile, nathi bantu basindisiweyo, nathi bantu bazana uThixo, nathi siza kubhubha. Amen. Ukufa akukhethi ubana usindisiwe awusindiswanga, wabhaptizwa ngamancinci okanye ngamanzi amakhulu, sonke siza kufa. But iyahlula ithi apha kusemveni kokufa kukaMoses i-testimony is coming from God. Isemveni kokufa kukaMoses umkhonzi kaThixo ithi wathetha uThixo. God chose kule meko ithi wathetha kuYoshua. Amen. Umlungiseleli kabani? kaMoses. God chose enamandla enguThixo ongamandla onke. uThixo chose not to speak to the dead.
Sange uThixo wathela uMoses. Wamyeka uMoses elela ndawo ngoba uMoses has accomplished the plan of God according to intoni icebo lakhe. So life yakhe now has come to an end. So kule ndawo andizukuthetha naye uBrax uBrazet andizukuthetha noBrazet nix homeboy andizukuthetha naye nix ndifuna uzakuni ithi la verse sisi ithi la verse kuwe umkhonzi wami ufile mos uthe uma xa iconclude lento wathi umama Mathuthu wathi umnyana wakhe ekugqibeleni uzinikele kuThixo wazana noThixo. Ngibamba ke lo mgqeba ndizawuresponda kwezinto zithethwa nini kule ndawo sinomesikelele. Uthi umkhonzi wami utheni ufile. That means there's no more that we're going to continue move forward ngoBrazet. It is suka ke wena arise. It means now break camp. When you say break camp, they were encamped around the what? The mountain. Malapesans on the foot of the mountain. No kala babeke baklendaba. Ufika kwabo kala originally. When yes ndaba is afika Moses weza unikezela umthetho kabani kaThixo. Weza uphatha uThixo. Xebuya ufika the first day they broke the very first law. Use ungabi naThixo bami ngaphakathi kwabo. So when it says break camp, stop whatever you are doing. Whatever you are doing, stop it. God is instructing you with break camp. Femela sekaya imithandazo kuni. Ayiphinde khona. Asiphinde Moses sawenza umthandazo ithi break camp. The first thing break camp, life has got to continue. Ubomi ngoku abuzuphela kule ndawo besikuyo. We got to rise and move forward. Uthi suka uyiwele. That means there is a purpose for those who are living. Amen. God is talking to you as a family that there is a purpose for you who are what? Are living. Amen. Mandishiye family injalo. Ndinithuzile ngalalo isithi inhliziyweni ke ingabusakhathazeka. Be united, be of one heart. Nakulandawo xa bezoshubela kuyo yena into benza emphasize some of the things was one, there are what abouts ushiye umuntu umhlolokazi omncinci kangaka ona abantwana abancinci bathathu irate of the matter is kuza kwenzeka ntoni kwaba bantwana. And God says the only thing ebalulekile is to cling, it is to believe in Him. I want to issue John 14 verse 1. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Kholwani kuThixo nikholwe nakuni. Simple verse. Akekho umuntu kule ndawo ongazange wayiva le verse. Ukwenza kule mizuzu i5 ishekile emibini igqibile. Usheke 5. Kule mizuzu i5 ishekeleyo just jonge nje le verse mana what are the things that are kule verse 1. Uthi uYesu thina ngamazwi uYesu ngokwakhe mos siyazibhala SMSs uthi please call also please call phuma uyayazi la mfuna thina uzophuma kaye please call andizi banabatsha mos bayasibhala intoni SMSs no mama babhala please call la umama babo umama wona please call babhala nabo please call umanyano bakhubuzana bakhona umanyano namhlanje please call umanyano. Xa ubhala i-SMS uyibhala unenjongo. Le ncwadi le verse isencwadini kaJohane. Incwadi kaJohane ibhalwa ngenjongo. Injongo le ncwadi iphakathi kula last chapter iyachaza ithi mininzi okunene imimangaliso kuYesu ayenzileyo. Kodwa izinto ezibhalwe apha zibhalwe ngenjongo eyi-1 uba 1 sazi uba uYesu unguye unyana kaThixo 1. Amen. Second reason sithi sawukholwa kuye sibe nobomi obungunaphakade. Amen. Now it means andizusuka kule ndawo ndingakhange ndiye kwinjongo yombhalo.
noba ndingakote ivesi kuJohane injongo yombhalo yona ithi abantu mabazi uYesu unguye unyana kaThixo. Okwesibini bawube beyazile bakholwa kuyo loo nto leyo ibanika ubomi obunaphakade. Kule ndawo ke sikuyo 14 iconference iqale ku13 iconference uthi verse 1 ka-chapter 13 uthi verse 1 ka-chapter 13 uYesu ebathandile ke abakhe kwade kwasekupheleni. God okanye Christ akathandi nje akushiye ethaweni. Ithi iBhayibhile uyinda kuyivesi lowo uqaleyo umsebenzi ngaphakathi kwenu unawamandla ukuba awuthi bring into completion. Uthi wayiqali into sisilisa ayiyeke lambe wayityale ngokuya usayithundeza namhlanje akayekanga. uThixo akamntu olahla amadinga nguThixo wamadinga. Ngosibamesina mayisikelele apho ke chapter 14 ithi ubathande ithi the translation to the full extent of his love. Umminqo wakho ukuthandile testimony sifulene apha that umminqo wakho naye utheni ukuthandile for to the full extent until the last day ekwenzela yonke into ekukhusela in spite le GBV ilapha eBhayi but yena wathi walifta istandard samadoda nesidoda wayindoda ekhathalayo but masiphume kancinci kuye sibuye sisezwini emveni uYesu enzelo nto leyo ithi iBhayibhile esazi futhi God Pastor 13 three things uYesu besazi. One, he knew that everything is in God's control. That's what he knew. Secondly, he knew that there was Judas who was going to betray him. That's what Jesus knew. Three, Jesus knew that uyalingana noThixo. Ithi Philippians 2:5 ithi uthe ukulingana kwakhe noThixo akakwenza ikhoba wasike wasihluba wathatha imo yesidaka. That is chapter 13. Abantu besuke ePaskeni abantu ePaskeni bayayishumayela ndibona wakhula ingubo waba kwasinyawo emphasis yakwa wasinyawo. And the most emphasis is that uYesu wathi enguThixo akanxiba isikhundla sobuthixo. Befundisi bami siphila kulezi nsuku sineenkokheli ezingonomowonga zifuna urecognizwa wherever they are by the seats they carry and by the name tags that are after their names. And the challenge is when it comes to the service delivery of ibandla liyalambatha omama ababahlolokazi abakhathalekanga amahlwembu awakhathalekanga nix le ndoda imhlohle sakhe uYesu akanguthi njalo wabatisha something a new principle enguthixo most in Jewish culture umuntu ebevasinyawo was going to be a servant bangena betafini bahlale inyawo zivaswa because of nje abantu bahambe sandini ziyaqandeka inyawo kuhamba. So upper room, unfortunately it's a closed conference yabasayo kuphela akho umuntu uzawungena usistaka waqomba Yesu akosta akabuka nomuntu lapha hey sizawutya asiyikhisi nomajuda ungekho ntoni singasivase izandla inyawo nje bena sivase izandla kuba iculture kuvasa ntoni inyawo. But the challenge is no one amongst the brethren felt to do that small job. It took Christ enguye obakhokeleyo wathi abayifuni akekho umuntu ofuna uvuka ekuseni ngemini yenkawa afuna uzotshayela igrace. Akekho umuntu obemkela abantu afuna uzoqola izitulo asipakishe phaya unless and until ibe ngutata ozamthuma athi nansi ndinikele. And it was out of his own volition.
sonke sibazona umba pha ekwayeni sonke sibazona umba pha kuthi siyathetha sashumela sonke sibazona we want to do things that are seen by other people but ukuthi you work from behind the scenes ube nguye lo pha ezinyaweni ube nguye lo wena ungakurecognizewayo you do the small things that don't give glory unto you ngoba ingamakhathi maninzi izinto ebandleni sizenza kuba sifuna usuko olulambathayo and God says ayusuko olulambathayo Christ denounced usuko olulambathayo emveni kokuye senzelo nto leyo uza kuPeter uthi uPeter igagu mosupita no ayinzo nto leyo awusiva sinyama mayibe kumzimba ibe nenhloko at least uthi yes no there's something you understand you are clean kwabahlambulukileyo awuyazeka ngivasa kumzimba uvaswa nje lendawo my brother my sister I don't know what is your challenge you are in the body of Christ but one way or another something that is troubling you something ithi Bible masizezwini ithi Bible Hebrews chapter 12 ithi masithi ngoko libekwe uganzo phambi kwethu ithi sisuse umthwalo nantoni nesono hayi bazalwane nesono bazalwane apha ebandleni bazalwane nesono apha ebandleni uyakwazi usindisiwe ngapha kwamathambo esifuba uyamvuya Yesu ngokumvu Yesu usindisiwe sibona imikhwa nesimo esingekho right kuwe now Yesu apha when he does the cleansing in chapter 13 he doesn't deal with the sinners he deals with abangcwele let's put our house in order liyathukwa ivangeli lithukwa ngezinto esizenzayo nangendlela esiphila ngayo and God says stop the blood of Jesus is enough it can wash away sin it can wash away your habit engekho right engamzukisiyo uThixo don't throw the towel and say lento yenza ngokobani nobani no powerful you might be here mhlawumbe uyakhula phaya kwareni ukhona namhlanje phaya but uzisike ngokwakho ngenxa yale meko ozibona kuyo God says he is here tonight he's here this morning to wash your feet awudingi wena ukuthi ufuna usindiswa no you need to wash your feet kha wena sebusinyawo lakho alisuzele inyawo kuye amen nokusinyawo lakho kuye uthi Nkosi nansi le ndawo engiyaxoka man i-challenge yethu simenyana ngeziwo zethu wena uyasela lona uthanda amadoda lowa uthanda sihlebana ngeziphoso zethu kanti God says deal with le unayo uthi bakhuthule ngoba all the churches uthi kwabhalela zona abantu Paul akhona linye engingasipha but onke ayarebuke onke ayacleanseka it was tonight isono sakhe indlela zakudaka kodwa sivumayo osivumayo asishiye nyela wathi yakusuka ngikuba sangiphele apho wathi ndakusuka but nohlotwa he arose waya kubawo and asiya ubawo took 10 steps wamleka emkhawulela God when you take a step towards him he takes 10 steps in conclusion manitsele levesi ngoku masizeka sawatha Paul benza uthangazi bona mama bekutheni ukuze sifike apha athi inhliziyo ingakhathazeki there were 3 things lapha one uJudas uzamkhanyela uJudas wathi uzambetray when there's something that feels like there's going to destroy the family yes affect singakwazi move 2 uPeter was going to deny him
uPeter eclose kuye kakhulu. Lastly uthi kubo ndiyanishiya anisungilandela kwangoku ongathi abadamba. Those three things wena xa usifunda nje at the moment zilight kuwe, but people sacrifice their positions and everything to follow Jesus. Now when yesu sithi iyaphini yonke indawo ndibona second half abantu it was a matter of real bana zawutshana ingomso uzozana inkungu ngoba iglory yam was based on this Jesus I was following. But andikhola apho bazali bam ndifuna sikele verse part B of the verse part A uthi mos inhliziyo makathini mangakhathazeki. That means uthi kuni family yakwa Makhalusa nefamily yakwabani Matutu uthi la unity nisibonise yona apha ningabantu banye mayingathi emveni koko kuthi khosa singaboni into basana ngoku pha kwaMakhalusa sayibonwa nje ngegqwirha enikelo mntwana mayingabi khona leyo. Let the unity that you have shown us this day prevail and continue the unity nisinika yona kule ndawo uthi ubunye hence inhliziyo yenu is about oneness, but that oneness akukho nto izayigcina. The oneness igcine want kholwani kuThixo, but ndiyamthanda uYesu uyaba accuse abantu uthi niyakholwa kuThixo kholwani nabani nakum. Ingxaki yethu all of us we believe in God, but very few of us believe in Christ. Many of us believe that there is God, but very few of us believe in Christ. Andizawuhlala phansi masitshela vesi thana abantu bonke ukuba xa uthe wamvuma ngomlomo uba uYesu uyinkosi, kholwa inhliziyo uba uThixo wamvusa uYesu bafileyo ngosindiswa, ngoba umuntu ukholwa inhliziyo ukuze abe ngumlisa, avume ngomlomo ukuze asindiswe. Just 1 minute to explain this thing, ngoba siyayithetha sonke lento but asiyenzi sonke lento. Ithi lento believe, lento mosakama ubelieve is to cling. Lento basana clang kugcwanini wabambela kugcwanini, did everything for him, for her. What protective, so it means source of protection. Now, the same thing says, you do the same to God. Yeah. Clean, let your life. Believe that God can carry you through in life. Amen. And then lastly, uvume. Hayi mani ngomlomo kabani wakho uba uYesu inkosi. Mna nostar wami ndiyaphuma ke ngoku nangu incwadi ndiyaphuma ke ngoku asifuma ngomlomo uYesu inkosi ela bhuti igama lenkosi just the 2 minutes. Awuvuma ngomlomo uYesu inkosi, you acknowledge the lordship. That intombazana ihlele namfana for 20 years ivana naye because of yamvuma, but nimangazi abantu bavume uYesu abandim kunye nawe but awuboni change. Le ntombazana yathi awuvuma nomfana mama wayincama for 20 years, wayincama mama kawuyibone 20 years ihlele nomfana intombazana ngoba into awuvumileyo iyakutshintsha. But thina sisindisiwe sisafumana ezijoyintini, sisindisiwe sisebhizi nomankazana, sisindisiwe sisenza zonke all these sorts of things, and you ask yourself, where is the power of God? It means we don't believe. There is power that resurrected Christ. Believe in that power. That power is here. That power can change your life. That power can change your life. Don't just believe your yes, not by yes. There is power in the blood of Jesus. You just have to believe in the power and allow the power to permeate your being. But as you accept him as God, as Lord, he's the Savior. Akamamsindis.
yenzayo usawusinda xa uthi wathini wamlulamela. Let's be obedient to God. Let us be obedient to God. Izwi lakho linamandla liwisa imithi emisedari yaseLebanon. Bawuthandekayo Thixo wethu, langa ilizwi lakho lingadiliza lo mithi ixabileyo ezintliziyweni zethu. Thabatha indawo Thixo namandla onke. uMoses ufile kodwa uhambo lusaqhubeka. Help us mighty God to move on nale family Thixo namandla ngegama likaYesu waseNazaretha. Amen. Sabe?
emazulwini Jehova Nkosi yamakhosi uthi ezwi lakho ukwanguye uThixo kaSrayeli sakweba nje uThixo siyamacela sesikulele ndawo umoya oyingcwele kumelo wakho esezawusipha izwi lakho hlala once more wakuhlambula uThixo labo nansi nefamily ongcwele ifike omhlaba kandacaba sicela ubukhona bakho moya oyingcwele there is life beyond the grave. Kanti ke basoke baphamise amehlo abo bawasekuwe njengembali nomgqibelisi wokholo lwethu. Siyaqala nje ngoThixo inhlungu nobuzaza benxeba asiwa nguwe wena mathunga egameni lenkosi enguYesu Kristu banike intuthuzelo ngoba nguwe uyise wentuthuzelo kuseza balowuli Monday bengekho abantu abangena baphumisa endlini quiet la ntombazana ihleli yodwa nabantwana bayo siyacela egameni lenkosi enguYesu Kristu ubuyise umphefumulo wayo bawongamandla bawuthixo ankile yayo ibe nguwe umkhumbuze ubutsha bakhe kuwe egameni lenkosi enguYesu Kristu sibeke ifamily at large sisakwenje ngoThixo sibeke isihlobo sicela ulwamano lungaqhawuki ekumkeni kolomfana egameni lenkosi Yesu Kristu uqolo lwakho olugqitha kokuqonda luzinze kolasapho hayi Yesu Kristu Nkosi yethu umnika ubulumko bokukhulisa abantwana Yesu Kristu Nkosi yethu amen. Isifundo sethu sokuqala sasifumana incwadi yabaseThesalonika isahluko sesine ivesi ngo-13. Ke kaloku andithandi ukuba ningazi bazalwane mayela nabalele ukufa ukuze ningabi buhlungu njengabanye abangenathemba bona. Kuba xa sikholwa ukuba uYesu wafa wabuya wavuka kwangokunjalo naye uThixo woza nabo abalele ukufa ngaye uYesu kunye naye. Kuba oku siyakutsho kuni ngelizwi lenkosi ukuthi thina babudlayo ubomi baya kuba besekho ekufikeni kwenkosi asisayi kubaphangela abalele ukufa. Ngokuba inkosi ngokwayo iyakuhla emazulwini inendandululo inelizwi lesiphatha sithunywa inexilongo likaThixo baze abafele kuKristu bavuke kuqala sandule thina babudlayo ubomi na baseleyo siqulele emafini kwakunye nabo siye kuyikhawulela inkosi esibhakabhakeni size ngokunjalo sihlale sihleli sindawonye nenkosi. Ngoko ke thuthuzelanani ngalamazwi. Siye kwisifundo sethu sesibini incwadi kaYobu chapter 14. Umntu into ezelwe ngumfazi imihla yakhe mifutshane izele zinkathazo. Uphuma njengetyatyambo abune abaleke njengethunzi angemi. Onjalo umvelela ngeliso lakho. Undimise mna ematyaleni phambi kwakho. Akwaba bekukho ohlambileyo ophuma koyinqambi
akukho nokuba abemnye. Imisiwe nje imihla yakhe, liyaziwa nguwe inani leenyanga zakhe. Umenzele ke umda wakhe ongenakugqithwa. Susa amehlo akho kuye, aphumle ade akholiswe njengomqeshwa yimini yakhe. Kuba kukho ithemba emthini, ukuba uthe wagawulwa wobuya uhlume, igatya lawo lingapheli. Ukuba ithe yabandala ingcambu yawo emhlabeni, safa isibili sawo eluthulini. Ngevumba lamanzi wodubula, wenze amasebe njengesithodlana. Kuye ke yena umfo ufa anqukuleke, umntu aphume umphefumlo, abephi inake. Amanzi aselwandle ayemka, umlambe uyatsha wome. Umntu ulala phansi ke angavuki, lide izulu lingabikho, bangaqabuki, bangavuswa ebuthongweni babo. Unqwele, unqwele, unqwele,
ukudla kokubila kobuso bakho ude ubuyele emhlabeni kuba uthatyathwe kuwo ngokuba uluthuli uya kubuyela kwaseluthulwini. Cela sithobeni nje intloko. Bawuthandekayo siyabulela Thixo wethu phakeka Yesu waseNazaretha. Sithe Nkosi mzali uthembakele ngobongo ngonyizwa ngegama likaYesu waseNazaretha.